Ida Betara Catur Mahakala. Siapa yang Ya, tahu tempat nih. Bilang Bapak. Sing idang wide bener, awan kéné. Hah? Sing idang wide. Jadi durus sané murub upacara, punika ngangginan rauh ring jero pecalang, nggih, nika menentu. Rauh ring jero pecalang. Jadi, nika menentu. Banyak lu jernih kamera. Kosong-kosong saya ini ada mengal lekat. Tapi itu dong semacam. Bakalan. Ya, ada aja plastik ya. Belum aku kan plastik-plastik tambah. Itu masih ya, bangunan klasik. Oh, saingannya Yeri. Hah? Saingannya Yeri. Belakang. Oh. Kata-kata itu, teman. Ngawit. Ini dua bang sampel ya, ring apa? Apa dengan sampel kan? Tergantung mana ini, tergantung mana kamu. Oh, ada misi yo, ada misi pertama misi tulis Bali. Gitu, aku beda gitu ya, kalau ada klasik aja. Sebab sih lu kayak style cabut. Man bantuan caleg kata sih. Oh, dia bekas ini jalan. Aku pas lo nang lu gua udah itu. Bisa. Calang, Bang, standby di perempat. Bang, itu tengah kalang. Banyak, gitu. Jero Pecalang, tunas titiang kali bos-bos, mangda sadurung Ida Betara murwa daksina, Ida Betara pacang nyujur balai-balai mati melok sapunika. Inggih, atur Ida pacang masih atur, bos punika pacang kasambut dening kecelakaan pendek punika. Inggih, kali bos-bos mangda atur punika. Risampun sareng sami tumurun, Ida Betara pacang baler-baler punika ajeng kulon, sapunika leres pusaka agung, terus punika pacang kasambut antuk sesolahan sapunika nggih, sesolahan pendek utawi panjang sapunika. Nggih, nika mangda katitienin olih bos-bos. Benang kagok, benang kagok. Waduh. Sekitar ke sana, ya. Lumayan sih, band lain ada udah apa nih? Oke, ini paling tempat siring Jackson warna kuning-kuning kan, hijau-hijau. Sudah sané murub upacara, mangda dangin-danginé dumun, nggih, dangin-danginé dumun, gumanti Ida Batara sida tedun sareng sami, wau raris tapakan palinggih ring ayun Ida Batara, raris upacara tetep wénten irika ring pedanginé sapunika. Ijen tongos apa balik? Gamal. Cahaya kuning doang. Inggih, durus. Mangda ngadeg nika ring ayun Segeh Agung sapunika majeng kelod inggih Ida Betara. Inggih, durus. Inggih, durus. Tunas sané mundut tapakan palinggih punika mangda ring ayun Ida Betara sapunika. Sané mundut tapakan palinggih mangda ring ayun Ida Betara. Tunas raris sané mundut Ida Betara mangda kaler malih kedik sapunika, gumantiné sané mundut tapakan palinggih sida ring ayun Ida Betara sapunika. Nggih, nah. Thank you. Thank you. Tunas bintangin punika, Pajohan Agung, nggih. Inggih, durus belasan punika rauh ring sisi kelod, sapunika inggih. Taler kali bos-bos, nah, taler ngaliran, mangda telas taler sisi kaler, sapunika inggih. Ida, nggih. Boleh bos-bos, Ya, tersesat. Spiritual, kiri, koma. Seret. Patah gitu. Yo. Tak jadi dengan ada. Baru tahu kalau ada spiritual itu koma. Apa ntar lah ya. Bisa aja balik. Jangan bencana. Apa tuh? Nak kecil-kecil.